Heret war kizez la ferone o deus lezet ar maner a kant pevarugen devezarat an domani da guzulmeur pen ar bed e 1903. Renevezet ign an ebeudou. E modman e stag a distor an dastumad o plant. D'ar poense e digoret an domani d'ar publik. Tri soan traoù an main. Bo, avech kent ou an am game goaz a game vugal. Mais tout traoù zo begret au fur et à mesure, camélia, rodo, azalé, a fleur intéresse un dut. Ou abe son et lumière, banturog de Strevars, na digas tut, vican, du roi, histoire Trevares sont tombein. Un dut de sangoise, de las, na roi. Bonjour. Bonjour. Bonjour Brigitte. Mon aramat. Bon, de Billy. O tud deus page a oa diskennet a gret istor deus ar manor. Me splendid. O an gwise giz ar Romanichel, o chambres ganom un cracheur de feu. Dom c'hoet me gwaz a me o rolle. Me gwaz oa un den soup ken a rien la roue. A me oa game som tambouret, allez, gens, les saltimbanques sont arrivés. A neus digas kalastut. Ma tre oa 1000 den bim, livel an théâtre. An dra neus gret ar brud kalaz deus ar mont rue war l'er. Ke glo kin, quoi. Bet neve labourioù gant doen. Hag am ga votit kent bar manor, destu. Be bars, quoi. Dra an neur bras hag votit me bar fons. Be gwer o bern traoù. Hag a goud de chonling ma vise l'erioù, an arzioù, comment c'est le dessin, mais ou peut-être la sculpture, hag bep sort, pes mod kizel, hag an dud va interesse tro war do. Hag be meus bekleet be men bar votit tud lerding, tud var nord déjà, hoi, mais pe van yaoun man kem an change, on quit de sa ferme, hag labour var un trao mos, war peintre pe kizel pe en ramlaken mos, quoi. God var gret en galerie de peinture. Oui, on se bet tud bras. Dre o homit te buezi e kemer a c'hevredigezhou lec'hel ur pers kreir birvil sevenadur el o c'henel. Diskuizadegou livadurioù, a baden ou tan a kurun, a ro an tud a zijolei an domani en ur gilaou istor trevare. Om zo bet kalz tut expose traoù brau, hem zo marchadour, neus ma gaf hem brau amandre rue am gret ga marchadour.
Vech bet prenet Castel Trevarez gant an departament e oa guden da zirouest la. Pesot renevezi ober. Meur a zoare a oa, unez eo a zo bet kemeret, a zo ober gant an distruch a oa. Da la varo deo, kemer avon bezadek evel un darn eus istor a Castel. Setu a ben ar fin ez eus un doare diarinadek an man e Castel, a l'air ma eus bet ar mu a zistruch, a zo ive unan eus a lerioù dan e beta un traoù a man e rez an douar a zo chomet evel ma oa a raok. Hiu eus ur vue publik maner. Bete kant 30.000 a veladenerien ave bepla, gant ur bar a gant 1000 a dut evit nedelek trevare. A hed ar blavez evit darvoudou da hadrei buet an domani. Vraiment ve aouzet diskoazadegou liamet gant ar zourien awenet gant an natur, pez a zo mat dam sonj, peguer se zo istor ar Castel nie. An diskoazadegou ave aouzet bet bloa pad nedelek a zach an dud amant, kavout ar an brao pez ve kiniget gant an diskoazadegou ze. Se zo mat vid ar vro.